Seorang pemuda terjatuh saat asik berjoget dengan biduan. Videonya pun viral di media sosial dan diunggah salah satunya akun Instagram @andreli_48, Selasa, tanggal 11 Januari tahun 2022. Dalam video, awalnya terlihat dua pemuda asik bergoyang bersama biduan sambil diiringi musik. Tiba-tiba, salah seorang pemuda langsung terpeleset karena terlalu asik bergoyang hingga tak menginjakan kaki di atas panggung. Ia tak terlihat berdiri dan tetap berbaring saja di bawah panggung. Si biduan pun yang awalnya bernyanyi dengan suara perempuan, seketika berubah menjadi suara pria. Ia menanyakan kondisi dari pemuda yang terjatuh. Warganet pun menganggap lucu kejadian itu.